i dobrodošli u prvi tutorial Insomnia Hack kanala. Znači danas ćemo vam predstaviti, tako reći, pokazati kako zaštiti svoj kompjuter bez antivirusa i ostalog. Znači prvo potrebno je skinuti Sandbox program, ja sam ga već skinuo, ali sad prvo da objasnimo kako on djeluje i kako on funkcioniše. Znači evo ovako, ovo su dva hard diska. Znači ovo je bez Sandboxa, ovo je sam Sandboxim. Ovo su obično podaci, znači koji ulazi u kompjuter, znači koji vi instalirate, na primjer neka igrica ili tako nešto. U čemu je sad razlika? Znači podaci kada instalirate bez Sandboxa, znači bez Sandboxa, znači podaci idu direkt na mjesta gdje se podaci čuvaju, znači tu u kvadratiće. A sa Sandboxem, znači Sandbox pravi novi kvadratić, ajmo reći, koji štiti ove ostale, znači nema nikakve veze sa njima, pravi siguran prostor, ajmo reći, i tu znači pokreće te podatke koji vi instalirate zaštićujući vaš sistem i to, znači tako to funkcioniše. Sad da vam pokažem kako izgleda sam program. Evo ga, on je tu, znači dole u čušku, ja sam njega instalirao. I sada evo kad nešto htio da pokrenem, evo idemo na primjer ovo, pokrenem Sandboxa i ono ga znači stavi, tu je taj default box što sam objašnjavao, ova kockica crvena, hard disk pravi znači kao novu particiju, u redu. I evo znači ono njega odmah razloži procese koji ima i šta je sve ubačeno u taj kao program, evo vidite. I sad ono ga pokrene preko toga, ali neće se instalirati. I evo to je to. Znači ovo je prvi tutorial na našem novom kanalu, imali smo stari kanal, ali međutim YouTube obrisao radi nekih autorskih prava ili čega već. Uglavnom, da vam kažem o kanalu će biti puno tutoriala o hakovanju te kompjuteru samom, znači u hardwareskom dijelu, uglavnom otvaranje, to mijenjanje dijelova, te sastavljanje kompjutera, znači od nuli, te ja znam šta bi još mogli, uglavnom bit će svašta, znači vaše samo da se preplatite i to bi bilo to, znači u ovom tutorialu. Novi stiže brzo, naravno sve zavisi od vas koliko vas bude zainteresovano i to bi bilo to. Vidimo se.